Nggak usah maju badan lu, Mam. Ayo. Depan dikit. Biar enak. Dah. Dah. Nggak percaya amat lu, macem-macem lu. Tangannya, gerakan tangannya ini enggak? Pas sih, Pas. cuman lu kurang nadanya kurang. Kurang ya? Kurang galak. Kurang galak lagi ya? Gimana? Ya, di mana kayak udah sana cari dah. Lu di sini aja. Ya, gua di sini lah. Anak bener lu. Ya, iya, gua bos. Udah, tunggu dah. Ini bapak gua. Ah, bapak lu. Iya, lu. Lu nggak ngomong. Ayo, kabur, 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 kabur. Awas lu ya. Pacarnya ya? Iya, Lagi. Keluarin. Agak bawa dompet, orang lagi jalan masa bawa dompet? Ah, jangan bohong. Tuh nggak bawa Jam, apa jam, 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 jam. Jangan dia pemberian istri. Satu. Aduh. Ah,.